Esta mañana el Señor, mientras estábamos cantando y abriendo nuestros corazones aquí en canción, de repente, cuando estábamos todos aquí adelante y Juan Ángel habló de Goliat y de las piedras, empecé a sentir, o mejor dicho, a oír en mis oídos un sonido, y no descifrarlo. No soy músico y no conozco música, pero era un sonido que tenía que ver con lo que estábamos haciendo, declarando a ese Dios, levantando a ese Rey en alto. Y de repente, en un instante, cuando le dije al Señor: Señor, conozco ese sonido, pero no sé cómo explicarlo, no sé ni siquiera cómo decirle a los músicos que lo hagan. De repente Jonatán o Nicolás, con su saxo, empezó a soltar ese sonido. ¿Puedes hacerlo, Nico? Un poquito más fuerte. Un poquito más fuerte, vamos. Otra vez. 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 ¡Viva la ley! ¡Viva la ley!